Porbida ininamon nanay, hatagay naglalangay-langay. Ang baso ay kamot na dudugay, kay nawiwilihin pakigistoryahay. 85 na hinanay, mahilig paghihapon tumagay. Pero kung waray naging tatagay, dayon nasiring matuyhad ako anay. Ang akon nanay kon nagsisilpon, diri nimo pwede bantaron. Sanglit na papaig ang Tinoon, pirmo'y pait ang amon panihapon. Kami ang nababaraka, kay hinanay nagkikinatawa. Kay hasilpon may dahiyan nakita, iya umagad tumambling gadla. Nanay Teresa pagamping gudikaw, imo mga anak haimo nalilingaw. Bisan